warahmatullahi wabarakatuh. Salam sedulur mancing. Oke lur, kali ini kita mancing lagi bertiga lur. Nah, di spot lama ini bersama Unjun Sisit 171 sama Mas Yahya sebelah sana. Yes, jangan lupa di subscribe lur. Ini beliau lagi nyari-nyari umpan nih lur. Cari udang, kelayapan biasanya udangnya nih lur. Tengah hari nih kita sampai TKP. Mudah-mudahan amis semua. Kita nyisir-nyisir aja. Oke, langsung uncal tanpa basa-basi lur. Jumpa lagi di spot lama lur. Alhamdulillah. Spot lama yang nggak dikunjungi nih lur. Unjun Sisit sudah siap nguncal. Ya, Mas Bro, kita mancing hari ini. Yuk. Di spot ini, spot andalan, termasuk andalan hari ini. Tanpa nego lur, tanpa nego kita uncal. Kita langsung aja Mas Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, di situ kakak. Nah, ini lur. Nah, ada kayunya. Yo, Pak. Tenanan nek mangan. Ikhlas aku, Pak. Ikhlas. Pangan, umpanku ikhlas. Nila lur. Nila merah. Ada temannya ini lur. Sisit. Mana? Oh, di dekat situ kan? Ini satunya hilang. Dari kemarin hilang ya. Inilah Mas Bu. Dalamin lur. Inilah Mas Bu. Nah, tuh. Nih. Alhamdulillah. Uncal lagi, bismillah. Umpan teko. Iwak lungo. Lungo goleki umpan. Wes Kang. Wes Kang. Oh, lur. Wah, telur. Mana itu pelampungnya itu? Ada nilainya lur di sini lur. Alhamdulillah. Kasih surut lur. Satunya Kang. Ya itu. Dua-duanya ya, sudah berstrek ya. Masya Allah. Wah, mantap Mas Bro. alhamdulillah lur. Double strike. Strike dua-duanya lur. Masya Allah. Tuh, ampunmu tuh. Belum. Nah, Allah.
Lur, double strike lur, alhamdulillah. Ini yang sampingnya lur. Ternyata di dalam lur, dalam air iwaknya. Batul. Sekali itu Mas Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Umpan teko. Iwak moro. Iwak tenanan, Wak. Wih. Apa itu? Wah, tenggelam lur. Walah. Inilah lur, tilapia. Tenggelam juga Mas Bro. Wah, Sicit, ngeprank sicit. lagi. Prank Mas Bro. Tuh, ini sampean itu lamanya tenggelamnya. Timbul lagi udah lamanya di dalam. Mendal. Entah. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita coba lagi. Bro, Cek umpan, cek umpan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, masih lur. Kan pantasan. Wah, Allahu Akbar, hampir saja Mas Bro. Apa lur? Sana itu. Main Nila. liga kah? Nila, nila. Main di samping barangnya. Bismillah. Wih, Masya Allah. Kihung lur. Itu paget-paget. Ngeprank. Ihung lur. Nih. Lumayan lur. Alhamdulillah. Wah, syukurillah. Bisa pagat. Wait, sakit. Loh, ya toh. Tenan lur. Loh, putus. Untung wis diserok lur. Kalau nggak diserok tadi ya. Iki iso dipangani iwak iki lur. Kok tenggelam. Ini Wak. Oke. Nih di sini nih. Korban pancing lur. Nah, lur. Ihung, alhamdulillah. Cau. Sabar. Mancing itu Kut, memang Mas Bro. mancing itu ya kuncinya sabar. Oke Mas Broku, kita uncal lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Kita
baru sampai. Lah, umpan teko. Wah, serampunan lah bergerak. Nah, Mantap. Semakin sore semakin ganas, semakin gila iwaknya. Nih pas. kau lagi main banyak. Ini depan. Ini apa tuh? Hasil hari ini lumayan, kita syukuri. Berapa kali gorengan aja ini. Nah, kita cek ikannya masih segar-segar loh. Ikan kihung jackpot. Cukup satu keluarga, dua keluarga cukup ini. Di spot ini ikannya mulai berkurang loh. Banyak angler, saling berbagi anglernya loh. Thank you yang sudah mengikuti, support dan